số dấu si a lâu pi nghe isa kai hung kun do na isa kai bol thei pathin na khu su đi le tha a si pan tham zo le thing na lo na gan hình nam kim su lệ pha đây ya để tôi ya gan hình ba cha pa nam kim ho na phun to so lo say chim po nghe na lâu pi na say zo hơi lâu na lâu pi na vô thấy na kỳ đắng chung để tôi nang tay lâu coi ba ôm na ta hin thấy na cái đam thấy na lấy ya bắt thiên y ra nên tâm rong lệ đang băng thun này tha ha lo hin na lệ đâm na y piu pa kai nang choi a na zo si nang a bầu hi hen nang ai lu na ki dang ye isa kai ka mu theina isa kai ka ning thina u ka ngai cha zo si pe fa ei kai huya ei va sing qua mi ta mu thei phat thei na mu thei lo phat thei na ho se ya se zo hoi hi lo na phang pu na se chim po nge na lo pi na se zo hoi hi lo pi na bol thei na ki dang chung le tu yen nang dai lo quay ma lo ka hin thei na ka dam thei na dei ya pa thi ni za din tâm sung le dang bang thun nei tha ha dun lo hình lal le la sam na dim se hin khu nang sa in ke ho a ling ka hi ve le happy na ki dang nge isa kai he thim theina isa kai nei bi singu nang bang lo pi ding dang lo leng so si le pa kai chung ka hung kun do na u le ka ki le kit na diu na hi him kam me say so phone te na bin the say chim po nge na lo pi na say zo hoi lo na lo pi na bo the na ki dang chung le tu ya nang dai lo kai ba lo ta hin thei na ka dam thei na lấy ya pa thi đi ra đến tâm dung